Jadi nyoe pertanyaan bacut ayah, keu masalah pasangan mesum dalam kampung. Jadi pasangan mesum nyan adakala na di Medina, adakala hana di Medina, ka idrob. Idrob jipoh laju geurupak-geurupuk, geurupak-geurupuk jipoh laju jiba meulasah. Sira jiba meulasah jikheun, nyoe teuk nyang han ka tem nikah geupeunikah, nyang peuhabéh keuh. Jadi trok keudéh meulasah, kareuna ka jam-jam lagée nyan, teupaksa jih nyang gok jitem nikah. Nyang cit peurtanyaan, peue kheueh nikah nyan sah adakala han, kareuna syarat salah saboh untuk sah nikah bék na paksaan. Sekian. Meunyoe kheun peuhabéh nyan sah nikah. Tapi meunyoe na imat sikin koh takue, nyan han sah. Sabab pakon? Sabab meunyoe kheun peuhabéh jimita jalan, lapor bak hakim, lapor bak polisi, lapor bak nyoe, lapor bak jéh. Tapi meunyoe ka nikah, ka teurimong nikah hana, inoe itu, hana pat lapor lé. Meunyoe han takheun, meunyoe han takheun kabeh itu, icilok aju. Meunyoe takheun kabeh itu, itarek aju, nyan sah. Ha, bukan, apa, han sah nikah. Ha.